Barsa, barnwi, bartham, barbrwi, barba. Lamsugo haino hai teisa ani YouTube channel o. Tabuk hwnkhe ang kisa phataro thang hai gana. Mwkhwtwng rok mungsa mungni paijaknai tongo, hwnkhe manwi rok mungsa mungni paijaknai tongo. Abo pai hai gana tak to phungkho se tak tam tongo, 7:30. Khe tabuk thang hai gana bazar kisa. Tamo buini hati bag rok hai wari tong belai ki. Tharna bagwi. Tabuk khe ATM sokphaikha, rang karina bagwi line romlaijak nasinglai tongo, rang karina bagwi ungkulukgo yak berep laiwi. Nogo sokphaiwi bazarni tukui musui paibaikha, tabuk hwnkhe to bazarni sokphaikha hwnkhe no, ama se tini phungo mamui songbola chini oro hwnkhe bo mamui songnai tongo hwnkhe bono kisa misa help khai rwkha mamui songthani o mairung rok chogwi ri rwkha. Hwnkhe mairung rok chogwi paibaikha hwnkhe no ang bo tukui paibaikha, tukui paibai. Tabuk hwnkha khe puja rwna nai tongo mwnai Shibno. Omono last wngkha mas kaisa, Srabon mas kaisa Shibno puja rwmani. Khe next year o se teisa rwphisinai. Puja rok ri pailaibaikha, ri paibai tabuk hwnkha khe ang room o phaikha, kisa srapsa rok gana rok gana muchung tongkha hinwi. Hwnkhe chini nokni hwnkha khe to thasingo no ongkhor thangkha, maitwrwk chai bobo. Hwnkhe amse black ki tamkha do. Oko mwnai puja rwui, mwnai puja rwi tongo ta bo jogolo phuru. Amse black ki bo bini logi logi jogolo rwkha hwnkhe ba ma mwnwi sinai mle. Black ki atwi do agi chwrai phuru simi no atwi po. Ama puja rwkha hwnkhe jogolo kha hwnkhe bo bo logi logi jogolo phuru black ki bo. Bo jogolo ma to haino bo to pungnai no chirigwi pungkha amswng ta bo ba jogolo mani sirokni ba. Dud muthungwi ri rwgwna, dud wngya khe nosto wng thangnai, tamjani dud tabuk dati nosto wng thango, doi khe khai thango dati no. Ani parcel sok phaijak, khulogwi naigwna t-shirt order rwmani, bomo haijani sok phaikha, omo bo da ulta pulta sok phaikha, khulogwi naikhai se sai mansinai. Ang o t-shirt order rwmani Flipkart o omo baki si rwo, next month o se rang rwnai oboni t-shirt ni rang no ang. Colour hwnkhe to same no sok phaikha, medium size no sok phaikha, tamkhe ang chumui naimani do hwnkhe yak tei kisa tight wngo, haiphano chumui mano, hwnkhe return khailiya chumsinai hinwi no ang narwgwi ri rwkha. Tabuk hwnkha khe mwtai prosad chagwna, diporo puja rwmani hwnkhe diporo prosad chalailiya, hwnkhe tak sanja jora se chalaina nai tongo. Miya puja rwmani prosad tono o jaga o. Phataro chini gate bwskang rogo haino swi rok thwi tong phai bo hwnkhe borokno charwna hinwi tini naima se tini khe kwrwi, tini khe phaiya gwja, biyang thangbai kha sido. Tabuk hwnkhe Maaza nwngna gana cold drink, ang cold drink bisingo tai alada se thokjak thaiya, Maaza simno thokjago. He, samung roge roge room de. Ani khe jak ruwai je de ma bo. He, mwkhang je de. Aphu buma kisa sagra di, ang ba twma wng telang. Chok phete khe twma di ba English kok ba ma sa telang. Lamsogo haino hai teisa ani YouTube channel o tabuk hwnkha khe phung asisri ang sat saka himwi tongphai abo se watwi wawi ri rwo tabuk phung asri sri. O oro khum bubar bar tongkha le khagwi ma twlang granai. Koita mankha khum? Barba, barsa, barnwi, bartham, barbrwi, barba, barba mankha. Chini para bo 15 August ni flag tisana nai tongo, iko nuhur khuna aswk se sijak hoya, kisisa haino chikon sai khe se nuhur tong sio. Chini nokni hwnkha khe ama bai chini nokni thangkha, ang khe ma thangliya yang black ki saichung tongyani bagwi. Omo hwnkha khe 15 August ni chocolate, lollipop chocolate ama kaisa rwphaikha, ang khe chini nokni kaisa rwphaimani. Chini nok ganani bupha bwsajwk goyam khagwi chalaina nai tongo. Bupha bwsajwkno buphango kanani phwrwng tongo. O lama ganani goyam bo amswk khe chajakha borok rok bai. Ani parcel sok phaikha, swkango exchange khlaimani, aphuru double XL sok phaiwi, omo hwnkha khe taisa order khlai rwphimani L size, omo hwnkha khe thik no wngkha ang kanwi naimani khulogwi, hwnkhe tai return bo khlaina nangliya tei exchange bo khlaina nangliya ta. Hwnkhe waisa wuisu kurti rok bai chumphuru rogo tola o kanwi mano hwnwi no order khlaimani, hwnkhe t-shirt top rok bai bo chumui mano phataro ongkhor phuru rogo waisa wuisu. Hwnkhe kanwi naimani ani bwchang thik no wngkha omo hwnkha. Hinkhe tini ni video oro no paikha, jotono no hor kaham.